videoya videoya geçmeden önce neden 6 gündür Melon Sandbox videosu gelmediğini söyleyeyim. Çünkü yani kuru öksürüğüm var. Videoda hep öksürük sesi gelir diye ama bugün karar verdim. Öksürüğüm olmasına rağmen video yapacağım. Değerim bile. Ay lan bugünlerde de valla fena hastalanmışım ha. Ne oluyor lan? Neyse gidelim de bari eve bir ıhlamur içeceğim. Lan bu ne oğlum? Kim buraya bu kadar taş koydu lan? Neyse gidelim. Hey siz de kimsiniz? Sizin taş koyduğunuz zaman vallahi öldürürüm ha. Yok abi biz buradan geçiyorduk da bir tane böyle yer geldi karşımıza, geçemiyoruz artık. Ne yeri? Lan ben de hasta edeceksin git. Şimdi buraya bir tane parkur yapılmış. Hangi enayi parkur yapmış ya? Niye bu dünyada bu kadar işsiz insanlar var? Ne bileyim abi, böyle bir tane mavili, siyahlı, pembeli bir adamdı, böyle garip bir şeydi. Glitch yapacağın işi. Neyse. İşte abi bak. Burada böyle level'lar var, o yüzden geçemiyoruz biz. Ha, iyi tamam. O yukarıdaki ne lan? Allah! O kim lan? Pumpkin! Ah! Ah! Evet ne yapıyorsunuz lan burada? Elinin körünü yapıyoruz. Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun asıl? Başlayacağım şimdi ya. Vallahi bıçaklarım hepinize ha. Her neyse abi şimdi. Abi beni de hasta ettin. Bana bir şey olmaz ya, boşver. Hasta olsan ne olacağım bir kere. Ha bu arada bu videonun eğer belki tekrar düzenlenmiş halini görebilirsiniz. Çünkü hasta olduğum için biraz öksürük sesi geliyor ya. Öksürük sesi gelmediği videoyu da görebilirsiniz. AliExpress konuşmayı unuttum zaten. AliExpress reklamı çıktığı için boşver, neyse. Neyse oğlum, ben şimdi level'ları söylesem ben yaparım. Öncelikle bıçağımla şuraları tırmanacağım. Sonra buradan gideceğim. Parkur yapacağım. Sonra buradan zikzak yapacağım. Tak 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 diye. Buradan bir döneceğim. Bu cam parkurunda dikkatli olmalısın, yoksa camlar kırılabilir. Bu çekiciyi alacaksın. Sana yani çekicle bu şeyleri kıracaksın, kutuları. Sonra buradan aşağı atlayacaksın. Ve ağaçlara takılacaksın işte düşerek. Sonra da bir tane boss'la kapışacaksın. Adını unuttum, neydi? Sek miydi? Adımı nasıl unutuyorsun lan? Neyse. Allah Allah. Ya yapacağın işi neyse tamam. Allah. Ben gidiyorum ya. Yürü git zaten. Ben de gidiyorum. Çok yer kaplamasın. Allah. Neyse gelmişken bari sizi de öldüreyim. Hayır. Oğlum video bir kimse ölmeden olmaz. Dizi çekiyoruz. Geber lan. Bismillah. Öl lan. La beynine bıçak yedikten sonra nasıl yerliyor? Nasıl bir güç var lan senin? Zemzem suyu mu içtin lan bugün? Öl lan. Heh sonunda. Neyse abi hadi sen yap, ben burada sana rehberlik edeceğim. Ne rehberi lan, sen de yürü git. Tamam. Allah. Şimdi geri zekalı bir şey dedi ama neyse yaparız herhalde. Bismillah. Şuradan bıçağı mı tutturacağım? Lan dur. Bıçağı sapla. Sapladım. Tırman buradan, tırman. Bismillah. Nasıl bu kadar zıplayabiliyorum lan? Tavşan oldum iyice. Tamam. Buradan zıpla. Allah. Ah. Ah. Ey Allah ekber. Ölüyorum lan. Heh tamam. Ay bayağı yoruldum ha. Daha bu başlangıç da. Bismillah, ne biçim zıplayış la bu. Ah. Çık şuradan. Ah. Sonunda başardım. Şimdi sırada burayı yapacağız. Bismillah. Zaman kaybetmeden şimdi buradan bam bam bam.
Allah. Ne oluyor lan? Hoppa. Burada oraya zıplayabilir miyim? Aa. Lan. Lan. Oh. Anam. Ah. Bunu yapabilirim. Bismillah. Gidiyorum lan. Yerime gidiyorum. Lan oğlum tutun şuraya. Tutun. Anam. Çık şuradan. Taş diyeceğim Allah. Ah işah. Şurada bir düzelelim. Tamamdır. Amma da hasar yedim. Bu neymiş ya? Buradan zikzak mı yapacağız? Bu enayilerin söylediğine göre. Hadi bismillah. Ya. Buradan. Sonra buradan. Ben kimim lan? Kim olacağım la? Apple'ın ikizi ya da seri katil. Peki sen ne yapıyorsun? Ne yapacağım la? Parkur yapıyorum, görmüyor musun? Ben niye parkur yapıyorum lan? Benim milleti öldürmem lazım. Bu çok saçma. Başlayacağım şimdi ya. Tabi glitch önümüze taş koyuyor bunu işte. İnsan 2 dakika yardım eder, bir şey yapar. Ama yok, bizim glitch öyle mi? Kıskancın önünde gider. Ne diyorsun lan? Her boktan duyuyor herif de ya. Ay. Uf, geldim şuraya kadar da bayağı yüksekmiş ya burası. Sen de kimsin? Dur bekle. Oğlum dikkatli ol lan. Ya birader ne dikkati ya? Bunlar dikkatli olmaya gerek yok. Dikkatli olmaya gerek yok yani. Ben bu işlerde professional'ım. İyi atla o zaman. Koçum bak zaten benim sigmalığım çok hafif bir şey olduğu için kilo ağırlığımdan geçiyor yani sigmalığım. Çok sigmayımdır. Al lan. Atladın ne? Koçum bak beni sinir etme. Allah! Ay yardım et. Ederim aynen. Lan! Bacağım. Oh! Allah! Oh. Geliyorum lan yanına. Gelirsin aynen. Kesin gelirsin. Neyse boş ver de. Ya bak bloğu kırdı şimdi Allah. Ben nasıl zıplayacağım oradan oraya? Sen yoluma taş mı koyuyorsun lan? Bismillah. Ters takla. Lan. Bas şuna. Kurtul şuradan. Düşüyordum az daha. Şuradan. Tamamdır. Lan bu da bıçak bırakmamız mı gerekiyor? Tamam o zaman şu yeni ayının kafasına atsam. Tam atabilir miyim acaba? Bıçak mı atıyorsun lan? Neyse. Neyse şimdi birader. Sabahtan beri ne hissediyorum da. Şimdi şu çekici alacağız. Ters çevireceğiz. Buradan yardımam lazım ama. Lan kemiğim kırıldı. Lan geç şuradan. Lan. Böyle kırılır bunlar. Lan burası da kırılıyor. Allah. Kır lan. Dalım koptu. Ya çık şuradan. Bu ne biçim bir yer ya. Her yerde kırılıyor ha. Geliyorum lan bekle. Gel lan yiyorsa bekliyorum seni burada. Bekliyorum koçum. Hadi gel. Yiyorsa gel. Geliyorum lan. Bilal sen gelene kadar sabah oldu. Ben de ölüyorum. Lan öldüm lan. Sen gelene kadar sabah oldu. Ya bir kez sesini 10 dakikada geldik zaten. Uygulamada buluştuğum 99. yeni arkadaşım. Ne oluyor oğlum? 2 dakika oynayayım. Sen gel lan buraya yiyorsan. Gelirim koçum hayırdır lan. Geliyorum. Gel. Geldim İyi halt ettin. Bismillah. Al lan. Gel lan şuraya. Lan hayır gitmek istemiyorum. Düşüyorum lan. Yapacağın iş mi?
Yaşıyorum hala. Geliyorum da oraya. Ya yeter birader ya. Ne geliyormuş arkadaş? Vallahi bıktım. Ben de şu kolumu tamir edeyim. Tamir et. O kadar hasta oluyoruz. Herif ziyaretimize bile gelmiyor. Kolunu da tamir edemedim, böyle kaldım. Bu sefer geliyorum lan. Geliyorsun. Rovaşata şu. Anam. Gel lan buraya, topa rovaşata atacağım. Ne diyorsun lan? Aa! Ay. Boğa. O ilerideki ne? Lan. Allah. Ne oluyor lan? Ah, ah. Ya bir çeki git herif. O herif gelsin ama öldüreceğim. Dene. Şimdi buradan atlamam mı gerekiyor, bakayım bir. Oğlum ne kadar gerçekçi yapmış lan. Bayağı güzel olmuş yani, bakalım. Birkaç bloktan yapmış, belli oluyor. Neyse atlayalım hadi bakalım. Allah! Aşağıda elma ağacı var. Bunu bile koydun değil mi lan? Allah! Lan yanlış yere düşüyorum. Şuraya gitmeliyim. Sağ salim atladın mı harbi? O yukarıdaki kim lan? Demek rehberlik etmemi istemiyor ne? Gel lan buraya. Gel lan. Lan çok hızlı düşüyorum. Elma düştü. Gel lan buraya, seni öldüreceğim. Çıkamıyorum buradan. Kaldım ağaçta. Yardım et. Yardım et. Ha. Lan. Ağaçta kaldım. Dur sen dur, bekle. Ben geleceğim şimdi, seni kurtaracağım. Ne zaman şimdi kurtarsana. Ölüyorum zaten. Dur 2 dakika. Regen var lan burada. Bana da versene regen. Yo. Bende hiç regen verecek bir insan tipi var mı? Hayır, yok oldu. Bakın beni indirir misin lütfen? Lütfen. Yo. Ama lütfen diyorum. Kes lan sesini. Aha. Seni öldüreceğim. Öldür lan yiyorsa. Bana bap. Allah. Bismillah. Aç. Aa! Lan ne oluyor? Sen şimdi bittin oğlum. Gel lan buraya. Oh. Olamaz. Ne oldu lan he? Yaşa da görem bakalım he. Yaşa da görem. Lan. Hiç yardım etsene az 2 dakika, ölüyorum galiba. Tamam ediyorum bak. Tamam et. Al, yardım ettim. Heh, sağ ol valla. Yılda bir kere bir işe yaradın ha. Yılda bir kere ha. Al bakayım, yılda bir kere. Ne oluyor lan? Lan bu ne? Yılda bir kere gördün artık herhalde. Hayır dur. Anlaşabiliriz dostum. Her şey yeniden başlayabilir. Kes lan. Hayır. Hiç yardım etmesen daha iyiydi lan. Ben hasta olsam da ölürsem de bu adam beni hiç takmayacak. Neyse. Bu neymiş lan böyle? Aa, zengin oldum. Zengin oldum. Bu ne lan? Ses kaydı var. Dırırt. Buraya kadar gelen kişiye söylemek istediğim şu ki. Sen tam bir enayisin. Yeter lan. Ben ne olacağım? Aşağıdaki ne lan? Aha, yardım edin. Manyak çıktı bu. Yardım edin lan. Dın dın. Yine ne? Down. Don't like me. Ben gel. Bakalım şimdi yeni ağacımız nasıl oldu?
Orman yangınlarına hayır. Nasıl su tabancası yanıyor? Su tabancası milleti. Nasıl tabancası yanıyorsun? Neyle bunu söndüreceğiz? Evet, yeni ağacımız artık hazır. Denetten. Den. Ne kadar kötüymüş ya. Ne diyorsun lan? Ben bunu tasarlamak için çok uğraştım. Bittin koçum sen. Hayır. Aa! Yuh. Hey, tabii dal kaldı. Hayır ağacı. Diğer ağaç. Diğer ağacı yakacak. Ağaçlardan nefret ediyorum. Kes lan. Oo!